Bak, bak, oi. Tam kwcharo romni samo. Hello, bairok. Norok tini saimana twma sal. Tini wngkha Diwali ni sal, Kali Puja hinjago. Khe tabuk ang thangwi tongo, dagana kol khairo mwtai kisa romlaina phaidi hinwi. Jirania hatini paikhana phaima tongo. Borok Jirania hatini phirok tongo. Hwnkhe tabuk chwng watwi sek sek thangwi tongo ang sati hwnwi mwtai tisana bagwi, romlaina bagwi. Ang bwskango thangwi nailainai, lahade watwi twi lomjak. Bairok aswk gonta gonta naisingmani ulo mwtai sokpaikha. Tini Kali mwtai sokpaikha. Oro hwnkhe bujni manwi mwtai rijaknai prosad. Yango iko mwtai omo watwini bagwi Panchaburi gate hai khe ma tubu sio mal tubui. Oro jotono mwtai naisinglaijak. Yang nala dakana.